Chao pi nọng ꞌtếng cá lai ꞌcốn ꞌnớ. ꞌDệt suôn ꞌcọ nít pi nọng ơi. Tặp ó khay chụp ꞌvạy đeo. Chụp ꞌvạy đeo đa ꞌmắn khủ đin đa khỏi chắng ꞌmá tặp ó. Chả hả bung phắc ê nả phắc. So nẳng ím da lua ꞌmá. Chả hả bung kén phắc 6 bươn ꞌhịn ꞌnớ pi nọng à. Hót ꞌchớ bung khửn tẳng tủn khỏi chắng ăn ꞌnị. Ăn quay hảư pi nọng bưng ꞌnị ꞌmắn ꞌchí đảy 6 bươn ꞌtẹ. Song ím da lua khỏi ꞌmá nả. Phắc ꞌnị ꞌcọ hắc tứ păn ꞌchọ pi nọng ꞌnị suôn. ꞌMắn ăn ꞌcọ nhả ꞌmá ꞌtoi khỉ ꞌngúa khỉ ꞌquái ꞌsớ suôn ăn đi. Pi nọng ơi, é ꞌdệt phim. É ꞌdệt phim ꞌnéo pi ꞌnéo ꞌnọng hả, bả khỏi báu dám hứa cón đảy. Dản báu ứt hua đảy ꞌnị pi nọng à. Hên pi nọng ꞌdệt lai phim ꞌmuôn ꞌhêng khỏi ꞌcọ é ꞌdệt ꞌnị. Hả ꞌva dản báu ứt hua đảy ꞌnị, cuộc sống ngoài đời ꞌnọ. Lóng tô pên ꞌdớ ꞌcọ dản sắm mang. Đeo báu lóng ꞌdớ ꞌcọ dản sắm mang. Dản pi dản ꞌnọng mang ꞌnọ pi nọng ꞌnọ. Ngắm ꞌmí é ꞌdệt ꞌhịn pi nọng ꞌcoi ủng hộ khỏi ꞌnớ, hót ꞌchớ đa khỏi ꞌdệt nả ꞌnớ. Hả ꞌva trước mắt đi khỏi ꞌchí nả khắp ꞌTáy bá lai sia cón. ꞌTáy bá lai. Té ỏi ải khỏi ꞌnhắng ꞌcốn lọc ꞌvạy hảư khỏi tẻm ó. Cái chảu sư ꞌTáy thế. Khong ải đọc ó nả. Khong ải khỏi ꞌnhắng ꞌcốn đọc hảư nả. Khỏi tẻm đảy hưng ꞌnị nả lo. ꞌVa ꞌchí đảy ꞌdệt nả. Đảy ꞌviạk ê. Pay khắp pay khe ê. Pay cáo pay tam dú ê. ꞌCọ pên báu đảy dú ꞌhướn dú đảo ê. Pay ꞌnưng ăn song ê. Pi nọng ơi, hót ꞌchớ khỏi ꞌdệt ꞌcoi ủng hộ khỏi ê ꞌnớ. ꞌChớ ꞌmắn ăn, ꞌmắn té, ꞌmắn ăn ꞌtoi ó đợt ꞌnưng ꞌmá ꞌchưng ꞌchưng ꞌnị. Khỏi ꞌchí khút ô lô bông pay ꞌtoi ô lô ăn đuôn. Deo pay ꞌtoi ô lô ăn đuôn. Au khỉ khún sau ô lô ăn đơ. ꞌDệt pên khum pên khum pé bông sia. Đơ, đuối bán sia nẳng cuông khum ꞌmắn sia. Nả ꞌmắn đai kén ꞌháu ꞌcoi cốn ó, cốn ó sia ꞌmắn đai co nả cốn ó, au ꞌvạy cong chắc chắc chăn chăn đuối khư bông ăn tủm cốc khửn. Chăn cốn ꞌmá bông ꞌmắn hiếu ꞌchọ phó đong ꞌnị pi nọng ꞌnị. ꞌDệt ꞌnặn au. Mười ꞌcốn ꞌmí mười ăn nả sở thích ꞌnéo ꞌnéo chảu ꞌnọ. Cốn ꞌmá bông đơi ꞌmắn đảy pốc nả hiếu ꞌchọ phó pay. ꞌHáu khút khum au păn tổn pay đeo đơ. Ăn đơ ꞌmắn đơ. Báu đảy ăn. Báu đảy cốn ꞌmá bông, báu đảy pốc, ꞌmắn ꞌcọ hiếu ꞌchọ phó. ꞌHáu khút nả khay păn tổn, păn cốc pay. Đa ăn ꞌháu ván đam đêm, păn đa cốn kin chắc mắt sia ꞌdệt ꞌnặn pi nọng à. Pi nọng ꞌcốn ứn ꞌcọ ꞌdệt ꞌnặn ê à, khỏi khư ꞌdệt ꞌnặn đơng đi, pi nọng ꞌnị. ꞌDệt ꞌnặn đơng ꞌmắn báu đảy cốn ꞌmá bông hiếu ꞌchọ phó dú đơ. Ô, pi nọng ơi. Khỏi ꞌchí tô hảư pi nọng phăng ꞌcọ ꞌva ꞌnớ. Ăn nả ꞌmá sư ꞌnị ꞌnê. ꞌNọng a khỏi, ꞌnọng ꞌnhính phua. A ỏi Dương ꞌhịn au phua pay cá bản ta pún. Cang ꞌcứn đeo điện ꞌmá sáư khỏi. Ê ꞌva ơi, păng ơi. Đi đi. ꞌMứng ổ ăn ꞌnặn pi ꞌlung ꞌnọng ꞌnọi ꞌnị ꞌsịn. Bát ăn ꞌnặn khỏi ꞌcọ ổ, pi ꞌnọng a khỏi ꞌcọ ổ. Tắc cháo căn ꞌhịn ê ꞌva ăn khỏi ăn pay buôn ꞌquăn. Sắp pắt đảy song béng ꞌquăn cá lao. ꞌVa ꞌsứ ꞌnặn pi ꞌnọng a, khỏi đôi ꞌngớn é hua. Hả ꞌva ꞌnị ꞌló báu chứ diềng ꞌtưa điêu. Ăn ꞌnặn ăn ꞌcốn tô ꞌnị ꞌnị ꞌnê. ꞌMắn vô vàn ꞌtưa đéo. Chắc kỉ pi ꞌmá đéo, ꞌcọ ꞌhê ꞌva khỏi buôn ꞌquăn. Lỏ pắt đảy song béng. Nẳng cửa khẩu lỏ ꞌva, nẳng Clao lỏ ꞌva. ꞌSịn au, khỏi pay bón đaư sắc ꞌcọ tô sắc khỏi. Phơi ꞌva khỏi ăn pay buôn quan khỏi dú ꞌsị dú ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ơi, ăn song bẻng băn. Sau ꞌchí tử hình đa ꞌquá, kéng chung thân đa ꞌquá. Ăn ꞌchí ꞌmá dú săng ꞌsị đê. Chao é ꞌva pay ꞌpi ꞌnọng nẳng ăn cư dân mạng phăng ta khỏi. Khỏi ăn ꞌnị phả ꞌcốn khắp thôi ꞌnạ, phả ꞌcốn khơi khắp thôi. Pay khắp, pay tam, pay ꞌdệt phúc ꞌdệt lức, pay cứu ꞌpi cứu ꞌnọng, au ꞌtoi ꞌhịt ꞌtoi khong, ta pay ꞌchoi ꞌpi ꞌchoi ꞌnọng, pay kẻ pay pốt, pay khắp pay khék ꞌhịn thôi. Khỏi ꞌchí pay liên quan săng ꞌhọt ꞌpứng đô, ăn khong quốc cấm đê ꞌpi ꞌnọng ơi. Khỏi phả ꞌcốn ꞌnưng, khỏi ꞌcọ phả ꞌcốn ꞌnưng ꞌhụ kin ꞌhụ ngắm. Sau ꞌva hăng băn ꞌnặn, tai băn ꞌnặn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. Lẻ khó coi chốc, khó coi chóng, ꞌcứ khỏi ꞌdệt kin ꞌnị ꞌcọ săn đảy cốm sốp chảu. ꞌCọ ꞌdệt kin, ꞌcọ coi chốc, ꞌcọ coi chóng, ꞌdệt suôn hưa phưa ꞌmắn kin, ꞌchớ dú ꞌhướn ꞌnạ. ꞌSịn thôi, báu phít luật bản, báu phít luật ꞌmướng ꞌnị khỏi ꞌcọ đồng chí ꞌnưng, ꞌpi ꞌnọng à. Khỏi ꞌchí pay ỉn săng ăn ꞌpứng vớ, ꞌpứng vẩn ꞌnặn đê ꞌpi ꞌnọng ơi. Hák ꞌva ꞌpi ꞌnọng ngoài đời ꞌnặn ꞌcọ tô pay ꞌhia. Nao đa khỏi pắt ꞌcọ ꞌpi, nao đa pắt ꞌpứng. ꞌMắn ꞌhụ khắp sắp pói ꞌmắn ꞌmá. Kháo ê à ꞌpi ꞌnọng à. Kháo phủ ꞌcốn buôn quan Giang. Quan Giang ăn. Sắp pắt đảy, ꞌhụ khắp đa pói ꞌmá ê à. ꞌMí ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. ꞌMứng ꞌchí chứ khửng chứ ꞌcọ tốc ꞌlống chắp tủm ꞌmự ꞌcọ ta đính tốc ngả củ ta ꞌquá ꞌpi ꞌnọng. Á, ꞌva nên đôi nhắn é hua ꞌpi ꞌnọng à, phả ꞌcốn ꞌnị ꞌnạ. Khỏi ꞌmá ngắm pay đó khỏi nhắn é hua thôi ꞌpi ꞌnọng. Chao ꞌva é ꞌva é pá ꞌhịn ꞌnê ꞌnọ, ꞌsướng chaư khỏi ꞌnị. ꞌHịn ꞌpi ꞌnọng ơi, khỏi song phép ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ꞌnớ. ꞌSướng chaư khỏi ꞌnị ꞌva é pá é ꞌvạu ꞌhịn ꞌcọ ngắm pay nả é. À, ꞌcứn đẳng é. Sau ꞌva é pá ăn dáng tin pay, dản ꞌmắn ꞌmí ăn khong, sau ꞌnăng đe sia cón. ꞌQuá ꞌnọ pay nả ꞌva hảư thứ căng, pay lăng ꞌva hảư thứ hiêu, sau ꞌva ꞌquá ꞌnọ. Tin ꞌva é hảư tổng khóa. ꞌQuám pá ꞌnị ꞌcọ ꞌva é hảư tổng ꞌquám, ꞌsịn ꞌquá ꞌnọ sốp chảu ꞌnị. Hák ꞌva pên ꞌnặn lăng é hua, té é hua ꞌpi ꞌnọng à, khỏi lo ꞌcọ hiêu thôi, láp đi, ꞌva é phăn khỉ quái. Lai ăn sau ꞌva đảy ꞌmắn quá láng ꞌhịn đảy khỏi ꞌcọ nhắn đôi é hua thôi ꞌpi ꞌnọng à. Khay ꞌnăng hính chom ꞌmá bai hê tay hua ꞌma ꞌsịn ꞌva ꞌpi ꞌnọng. Khỏi ꞌcọ bế tham khay ꞌnạ. ꞌNọng à khỏi hảư ổ ꞌnạ. ꞌHia tay hua ꞌma ꞌsịn, tay hua ꞌma ꞌmá tô ꞌsịn. Đa phủ ꞌnặn ꞌnặn khe pên mốt ꞌhịn ꞌnạ ꞌva ꞌnạ. Pên mốt, pên mốt ꞌhịn ꞌnạ ꞌnọ. ꞌNị ꞌmá hưng ꞌmá kẻn ꞌhọt khỏi đé ꞌnọ. Khỏi ꞌcọ ꞌvăng pên ꞌchính mốt ꞌchính môn ꞌmắn đé ꞌnọ. Phủ ꞌnặn ꞌnặn ꞌnê, é hua ꞌcọ ꞌnê. Phủ ꞌmá tô ꞌnê ꞌva pên ꞌme mốt ꞌhịn ꞌva đé, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hák ꞌva khay khỏi bế đảy pay ta pô tham ꞌnọng à chảu ꞌnạ, khỏi ꞌnạ. So phép ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ꞌnớ ꞌva ꞌchư khỏi đa ꞌmen ꞌnặn tô láo điêu, so ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ đảy ꞌnị ꞌmắn ꞌmí thực tế đảy ꞌnọng à khỏi khe ꞌmá cang ꞌcứn. Khỏi ꞌnón ꞌlẹo. ꞌChịn ꞌnớ, ꞌí đê, ꞌí đê. Ê, pay cu phăng máy hỉ đê, ôi, ổ ꞌmắn ꞌnị. ꞌVa ꞌmắn báu phăng máy chắng ꞌmen ꞌmắn pay tu. ꞌVa ꞌmắn phăng máy đảy ꞌmen ꞌmắn báu pay tu ꞌnớ, ꞌí đê ꞌmắn ꞌnón ꞌlẹo. Ê, pay cu nả ꞌsịn ꞌnọng à khỏi ꞌnạ. ꞌMắn ꞌcọ pút ê ꞌquá. ꞌSịn, ꞌnhá ꞌnê hua té hua ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng à, ꞌmá ngắm pay phủ ꞌcốn ꞌnị hưng kẻn căn ꞌnị, đúng đa ꞌmen phủ ꞌhặc chảu chắng to piếng nẳng thôi. ꞌCốn chắng chảu đa to phén đin ꞌmướng bản. ꞌPi ꞌnọng à, ꞌmí té ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌmí té té đảy ꞌpi ꞌnọng đảy. ꞌVa pên ꞌquám ꞌhại ók ꞌmá ꞌnị ꞌmí tươn ꞌcọ bón ủng ꞌmứ ꞌcọ nẳng săng ꞌmứ ꞌcọ ꞌchịn ê ꞌnị. Ăn tô ꞌhại ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ đaư ꞌcọ ꞌmí đảy ꞌquá ꞌnọ. Ăn ꞌnặn ꞌnị ꞌnạ. ꞌLẹo ꞌmí tươn ꞌcọ phủ ꞌnưng ók sốp pay nẻng ꞌva ỉn. ꞌNị ꞌnạ. Phủ tô chả phăng pay ꞌmá. ꞌLẹo phủ tô chả tứm ꞌmá đa phăng tứm pay ꞌmá đa thêm sa khót ꞌnưng song khót pay ꞌmá ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Ê pá ăn ꞌcọ ngắm pay nả, ê pá ăn ꞌcọ ả ꞌcứn đẳng. ꞌSịn ê. Ăn ꞌquám pá ꞌnị ꞌnạ. Măn dọ dú nưng chảu đê đê, ꞌquám ꞌva sư măn pi ꞌnọng ꞌnọ. ꞌQuám chiên ꞌva sia ꞌla. Chang ꞌnị ꞌcọ tai pô pá. Cá ꞌlạ ꞌcọ tai pô hang. Hang chảu ꞌhí lai lơ. Đươn ꞌnị. Tai ꞌdọn hang ꞌnị. Pá ꞌnị ꞌcọ pên ngắm, ꞌcốn ơi, pá ꞌcọ pên ngắm ꞌtẹ ꞌtẹ. Khỏi ꞌcọ sương đưa chaư khỏi ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Tớn ꞌnhăn khỏi ꞌcọ ꞌvẹ é tô sa pi sa ꞌnọng ꞌhụ chắc ꞌmặc ꞌnghín nẳng cá đaư. Hăm ꞌva chắc ꞌpi ꞌnọng nẳng đăng ký ꞌlé kênh khỏi ꞌnị, ủng hộ kênh khỏi ꞌnị, ꞌlé kênh khỏi ꞌnị. Chắc ꞌpi ꞌnọng hák ꞌchí từng phăng đảy ꞌquá ăn khót ꞌnị ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng à. Hơng pi đa ꞌnị cá ꞌva ꞌnị ꞌnạ. Hăm ꞌva khỏi báu chớp ꞌnị. Khỏi pay ꞌmướng muổi, pay ꞌhướn khỏi ꞌcọ tô saư. Chả khỏi pay ꞌcứ ăn ꞌmướng ꞌla ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng pay ꞌhướn ꞌcọ tô saư. Chả khỏi pay sung má săm ꞌva ꞌva lo ꞌnạ, khu vực sung má ꞌnạ. Sông Cộp ꞌnạ, ꞌmí mết lo ꞌnạ, tô ꞌnạ. Ăn ꞌnặn tô sa khỏi ꞌnạ, ꞌnhá ꞌva khỏi ăn ꞌnặn pay tu đéo, bị bắt đéo, ꞌnị ꞌnặn ꞌnạ. É hua, é ꞌcứn đé ꞌpi ꞌnọng ơi. Báu kháo phủ ꞌcốn ꞌhụ khắp ăn. ꞌNhăn buôn quan dang ăn sa pắt đảy ăn. ꞌNhá ꞌhụ khắp ăn sa iêu tiên đảy. Ăn ꞌnạ, pói ꞌmá ꞌhướn quan. ꞌMá ngắm pay ăn phủ pá ꞌnặn ꞌnặn, ꞌmắn chắng ꞌmá ꞌchạ ꞌmướng đum, ꞌmá ꞌchạ ꞌmướng piêng căn đé ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Ngắm pay ꞌlối khỏi căn ꞌnhăn é hua nả ꞌmắn thôi ăn ꞌmá. ꞌMứng ꞌchí chức hửng chức ꞌnặn ꞌmứng ꞌla vi phạm pháp luật ꞌnặn ꞌnạ, phải ꞌchí pay tha ꞌmứng đé. ꞌChí ꞌvạu săng khỏi phủ ꞌcốn nhỏ nhen. Ăn ꞌnặn, một người dân thường, một người dân bình thường ꞌnị, buôn quan ꞌnị, ꞌhê ꞌhụ khắp pay pói ꞌmá ꞌnị. ꞌNhăn é hua thôi ꞌpi ꞌnọng à. Cai tớc ꞌnị. Sa ꞌchạ ꞌhọt bón mứt pá ăn ꞌnặn, báu phăng đảy, ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ é hua ta khỏi ꞌquá ꞌnọ. Ăn ꞌnưng ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnọ sau báu đảy khứ chảu é. Đảy ꞌquám pá ꞌquám ꞌvạu, khỏi báu ꞌmen ꞌva sưng khỏi cá đaư. Chứng tỏ họ không bằng mình thì họ mới ghen tị với mình. Chứng tỏ họ không được như mình, họ mới nói xấu mình, ꞌcọ báu é chớp hỉ lo hăm ꞌva. ꞌMự ꞌnị khỏi ꞌcọ sương đưa chaư ꞌhêng ăn ꞌnéng ꞌva khửn mạng, hảư cư dân mạng là phăng chaư khỏi, bình luận chaư khỏi ꞌpi ꞌnọng à. Ăn é pá ꞌnị ꞌnạ. Phủ ꞌcốn ꞌnị ꞌnạ. Pá ăn ngắm pay nả, pá ăn ả kin đang. Ôi, ꞌnhắng hên ꞌmắn pay tam bón hỉ đé. Ôi, ꞌnhắng hên ꞌmắn pay khắp bón hỉ đé. Ăn sa hăn ꞌnéng ꞌva hảư ꞌmắn ꞌquá ꞌcọ nên hiểu ꞌsịn é. ꞌNặn ꞌnhắng phăng pay ꞌsịn é ꞌmá ꞌmí ꞌcốn ꞌnặn ꞌcọ ꞌnạ. É hua căn đé bớng ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng à. Ơi, khỏi ꞌcọ phủ ꞌcốn ꞌnưng ꞌnạ. ꞌQuám ꞌva sư ꞌpi ꞌnọng ơi, dảo phả ꞌhướn ꞌmắn. Phủ ꞌcốn khản ꞌmá khó đó, ꞌmứng ꞌchí ꞌdệt chảu cỏng sa đăng sa pha, ꞌmứng ꞌchí ꞌdệt chảu cốm nả sáư đin, ꞌdệt chảu tin, điệp tin hiển, điệp ꞌmứ hò, tin suông hiển, tin sửa hiển. Hăm ꞌva ꞌmắn hák tốc hák đôm pay ăn phủ khản ꞌmá ꞌnạ. ꞌMí ꞌcốn đó ꞌcọ khổ trước chắng sướng sau. ꞌMí ꞌcốn đó sướng sau là khổ trước. ꞌMí ꞌcốn đó là sướng trước là khổ sau, ꞌpi ꞌnọng à. ꞌCọ ꞌcốn ꞌnị ꞌmắn ꞌmí sam pỏng ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Lẻo sau ꞌva ăn ꞌnạ, ꞌdệt ꞌcốn ꞌnị hiêm sam pay. ꞌHịn ꞌquá ꞌnọ ꞌchớ té chảu ải ꞌếm săng suôn. Hiêm sam pay. Pay ꞌnưng đa pay ꞌmo pay ꞌmính chảu. Pay ꞌnưng đa pay tin pay ꞌmứ. Pay ꞌmo pay ꞌmính chảu. ꞌNhá pay ỉn ꞌchu, ꞌnhá pay ꞌhụ lắc. Pay tin pay ꞌmứ chảu, é kin đa ꞌdệt, é kin đa ꞌdượn, é kin đa chốc, é kin đa chóng, ꞌnhá pay lắc, ꞌnhá pay khảu suôn phắc, ꞌnhá pay lắc suôn teng. Pay ꞌnưng đa pay sốp pay pá, ꞌnhá pá đảy ꞌquám lai, ꞌnhá díp ꞌquám pay, ꞌnhá say ꞌquám ꞌmá. Ta tô báu hên, hủ tô báu ꞌnghín, ta báu hên, ꞌmứ báu ꞌchí, ꞌnhá pay pá ꞌlạ, ꞌnhá pay pá lai. Phăng ꞌquám phá lam phá rê, ăn sa tô, vỉa hè lom bản lom ꞌmướng, hảư au ꞌmá tô tứm pay. Chảu ꞌva ꞌhọt ꞌchớ khỏi tham kẻ, tham kít ꞌmá ꞌhịn ꞌnặn, ꞌmắn tun dú nẳng phaư ꞌnị, ꞌchí khan khỏi đuông đaư ꞌnọ. ꞌChí pên ꞌnéo ăn ꞌnặn then au có quan cốc cái sốp ải nốc cau được ꞌquá ꞌnọ. Khó ngắm ngục được ꞌquá, ꞌhọt bón sa tham bón tun ꞌmá nả ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. Khỏi ꞌchí ꞌva ꞌnặn ꞌnặn đi, ꞌchí khỏi lả ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ đảy ꞌnớ, khỏi tô hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌnặn cư dân mạng phắng ꞌnớ. Hưng kẻn ꞌmắn căn ꞌcọ ꞌmí mức ꞌnọ, đeo đơ ăn ꞌnặn quan chiến sau bản ꞌnị ꞌnọ. Hưng phua hưng ꞌmía ꞌnị, phủ ꞌcốn hưng phua hưng ꞌmía, khỏi ꞌchọ ví dụ ꞌnặn ꞌnị. Báu chang hưng ꞌcọ phít sau đảy. Rõ ràng ꞌhụ song ꞌcốn sau ỉn căn hả, báu chang hưng ꞌcọ phít sau. Báu pắt đảy ꞌnhính hả ꞌchái cuôm hăm hả ꞌva ꞌnặn ꞌcọ phít sau. Đảy. ꞌLẹo báu chang ꞌva ỉn căn ꞌcọ phít sau. Đảy, quan chiến ꞌmắn ꞌmí lai thứ lai neo đảy, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. ꞌVa ỉn ꞌnhá ꞌva lai, ꞌva lai ꞌnọng ꞌéng sai ꞌchí chiat. ꞌVa siết ꞌlẹo ꞌnọng lả ꞌéng nhảy. Đảy, ꞌmắn ꞌquá đáng đảy, ꞌmí thưa ꞌmắn ꞌcọ khêng khửn đảy ꞌnọ, quan chiến. ꞌSịn sa chắng ꞌva hiêm pay sốp pay pá chảu, pay tin pay ꞌmứ, pay ꞌmo pay ꞌmính. Sống hẳn ꞌmắn đúng lương tâm khong chảu. Báu thể ꞌnặn, báu hổ thẹn cắp tấm lòng khong chảu, lương tâm khong chảu đảy ꞌcốn ꞌnạ ꞌquá. Ăn hăng ăn ꞌmí đó, ꞌpi ꞌnọng ơi, bản ꞌmướng ơi. Ăn hăng ăn ꞌmí đó, phủ sú khản hăng đó, ꞌdệt ꞌnọi ꞌnưng sau ꞌcọ mả pay ꞌcọ lai pay, pú hảy đăm ꞌná sau ꞌcọ ăn hảy nả ꞌná quảng, ꞌlẹo sau ꞌcọ pên ꞌcọ tăm đăm páo khửn báu bủng báu ꞌmeng, sau ꞌcọ đảy lai pay ꞌcạ khai ꞌnạ. Phủ ꞌchí pên số pên bun ꞌmí hăng ꞌmí ꞌnị ꞌnạ, sau căm khổ ꞌlung mết. ꞌLẹo lỏ phủ khản khổ ꞌmứng ꞌdệt chảu ꞌmứ hiển ꞌmứ hó. ꞌMứng ꞌdệt chảu tin suông hiển, chảu tin sửa hiển. Cong sa đăng sa ꞌphạ, ꞌcum nả sa đin, ꞌcọ đút ꞌcọ đôm pay, ꞌcọ chang pên bêng, chang pên nao, tốc bêng ꞌnị, tốc bêng nao pay. Tô tẻng tô điêng ꞌcọ chang tai ha, tai bêng tai nao pay ꞌhịn ꞌquá. Ăn ꞌnặn ꞌmen phủ ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ sú khản khổ ꞌcọ báu khổ ꞌhọt ꞌnặn sút sam ꞌchua. Sau ꞌcọ ꞌva đới ꞌcốn đó, không giàu ba họ, không khó ba đời. Đới ꞌcốn đó ꞌchớ khửn chom púa, ꞌchớ đông búa mủ, ꞌmí ꞌcốn đó hăng cón, khó tốc lăng. ꞌLới chảu hăng, ꞌlới đu chảu báu pên pay, ꞌlới lan chảu khó pay. ꞌMí tưa ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌnéo ꞌnặn, ꞌnéo quan chiến đang ꞌva. ꞌLẹo phủ khản khổ, ꞌmắn khó ꞌchua ꞌmắn, ꞌmắn khó ꞌchua đu ꞌmắn, ꞌlẹo ꞌchua đan ꞌmắn đảy khửn đi khắp. ꞌCọ báu pên đánh giá phủ khó. ꞌMắn phải đối xử công bằng căn, pá ꞌlạ săng ꞌnhính ꞌchái ꞌnị quyền bình đẳng khứ căn ꞌnặn, ꞌpi ꞌnọng à. Ăn ꞌí tô sau ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌnéo ꞌnặn, báu pên tô sau. ꞌToi hua chaư khỏi ꞌnị, hua ꞌhướn chảu ꞌcọ phiẻo ꞌmắn ꞌpẹ ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị, phiẻo ꞌmắn ꞌpẹ ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị, săn đảy kéng ꞌhướn chảu. ꞌNhá săn pay phiẻo ꞌhướn sau. ꞌMen ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. ꞌNhá săn pay phiẻo ꞌhướn sau, ꞌhướn chảu phiẻo ꞌmắn ꞌpẹ ꞌsớ ꞌcọ. ꞌMí ꞌcốn ꞌva đảy ꞌvạy lai pên pay phiẻo ꞌhướn sau lỏ ꞌlẹ ꞌnớ, ꞌhướn chảu báu phiẻo lỏ ꞌlẹ ꞌnớ. Khỏi ꞌva ꞌnặn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị, é ꞌva é lỏ é hua é ꞌpi ꞌnọng é cư dân mạng é phắng ta khỏi ꞌnị. Pên ꞌnị ꞌnị. Ăn ꞌnạ ꞌcốn ꞌva khỏi. Khay đăm khỏi ꞌtoi đảy ꞌnghín ꞌnặn ꞌhê ꞌva ꞌme mốt ꞌhê ꞌnạ ꞌva khỏi ꞌnạ. Ăn ꞌme mốt đi lỏ phủ ꞌnưng, là một khía cạnh ꞌmắn ꞌlẹo, ăn ꞌme mốt ꞌmá ꞌva ꞌnạ. ꞌLẹo ꞌnhắng ꞌmí lai ꞌcốn ứn ꞌva khỏi ꞌvế tham. Báu chắc sau ꞌchí au khót ꞌlẹo ꞌmá khản khỏi ꞌnạ. Săng khay ví dụ phủ ꞌvạu ꞌchí khỏi, khỏi pay tham ꞌmắn ꞌchớ ꞌmắn ꞌva, khỏi pay bón ꞌhị bón ꞌnặn, phủ ꞌnị phủ ꞌnặn ꞌnạ ꞌva ꞌnạ, pay tham phủ ꞌnặn. ꞌLẹo lỏ pay phủ ꞌnặn ꞌmắn ꞌnạ, khỏi pay bón ꞌhị bón ꞌnặn ꞌnạ, phủ ꞌnặn ꞌva ꞌnạ, ꞌchí ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌquám vỉa hè thôi. ꞌMá ꞌchạ căn đi ꞌcốn ꞌnớ, ꞌchí pay au ꞌquám vỉa hè ꞌmá ꞌva hại sau săng. Chảu ꞌtốn, ꞌmắn ta tảu ꞌhịn ꞌmứ chảu báu ꞌchí. Ăn ꞌmen chảu ꞌva hại sau được ꞌquá. Tự dưng rước vạ vào thân. Chảu hák ăn ꞌnặn háp khỉ mú khỉ ma ꞌmá sáư. Ăn ꞌnạ ꞌmo chảu háp dú. ꞌI pi thẳng ꞌnặn đi. ꞌI ꞌcốn ꞌnớ sống ꞌmắn tử tế đúng. Ăn lương tâm khong chảu ꞌí ăn báu phít phẳng ꞌnị. Cái tang ꞌmắn ꞌmen ꞌnị ꞌnọ. Dú ꞌlạ ꞌi chảu hák tự bú khảu pá nam hiếu nam pay ăn. ꞌHọt ꞌchớ sau ꞌva hảư, ꞌhọt ꞌchớ sau lả ꞌmắn. Ăn đa chảu pên phủ ꞌcốn gánh vác ꞌquám ꞌhại đa ꞌquá ꞌnọ. Đới ꞌcốn ơi, bản ơi, ꞌmướng ơi, bón đa ꞌcọ ꞌmí đa ꞌquá pên ꞌnị ꞌnạ. Khay khỏi ꞌva ꞌnéo ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ têm chaư khỏi é, ꞌsịn đơ đơ ăn ꞌnạ. Khỏi chắng tô hảư ꞌpi ꞌnọng mạng xã hội phắng nẳng. Ta chảu báu hên sau, ꞌmứ chảu báu ꞌchí sau, đa ꞌnhá pá đảy ꞌquám lai. Ăn bón đaư ꞌcọ ꞌchí ꞌmí à, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌva khỏi ꞌtẹ đảy ꞌnghín ết à lo, sa ꞌva ꞌquám hại khỏi ꞌnị. Hăm ꞌva khỏi rất bình tĩnh. Khỏi chaư dên dú thôi, khỏi báu pút ꞌcọ đaư, khay ꞌtứ té khỏi ꞌdệt ꞌcốn, khỏi ꞌhế thảu hăm ꞌva khỏi ké ꞌcốn, thóng ꞌvén đai ꞌchua ꞌcốn ꞌlẹo. Khỏi chắng ꞌhính tô ꞌpi ꞌnọng ꞌphắng khay ꞌpi ꞌnọng à. ꞌPi ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌhí ꞌhụ chắc ꞌmặc ꞌnghín nẳng khỏi đa ꞌquá khay ꞌnị ꞌnị. Đa khỏi cảm ơn ꞌpi ꞌnọng. Đa ꞌlé kênh khỏi, bớng đe hảư khỏi. Đa khỏi cảm ơn đai đai ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, báu ꞌmí hăng tóp ung tóp khun ꞌpi ꞌnọng, bớng đe kênh khỏi. Khỏi ꞌmí ꞌquám ꞌpá lai ai páu, chúc hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌmí pặc đi ꞌhéng chăn, ăn hại ꞌnhá ꞌmí, ăn đi hảư đảy ꞌhướn dảo sảo pha, đu tảu đu lan hảư phát tai mả khửn hăng ꞌmí đi lả. Té ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ. ꞌQuám ꞌchiến sa ꞌva ók sốp khảu, ók sốp chảu khảu hủ sau. ꞌSịn ꞌquá. Ăn cốc khe chả ꞌva khót ꞌnưng đe phưn tô pay sa ꞌva thửn song khót sam khót, hả ꞌva sa tham ꞌmá, ꞌhọt bón ꞌtun ꞌnớ ꞌmen pên ꞌtun dú chảu. Kẻ ꞌmen chảu pên phả háp ꞌhọ. ꞌPi ꞌnọng ơi, cảm ơn ꞌnớ khỏi ꞌchí chốt video ꞌnớ, phắc khỏi bán đảy ꞌnhắng pên ꞌnặn ꞌnặn ꞌmo ꞌme, thử ꞌpi ꞌnọng à. ꞌMắn tai sốp ꞌlống tươn ꞌnưng ăn đi khỏi chắng ꞌmá bán đau ꞌmắn đi, ꞌmen bán đợt song té ꞌmưa khỏi ăn ꞌnặn quay ꞌchớ ꞌnặn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng à. Ăn ꞌchớ ꞌmưa khỏi quay ăn ꞌmen ăn ꞌmắn tai sốp ꞌlống mết ꞌmen khỏi cốn ꞌsịn mết đa lo. Ăn bán máư đa ên in nả. Puối đông bơ đi khay ăn áo gión phôn đông chắng hê khửn bơ đi ꞌpi ꞌnọng à. Khay ăn đon nẳng in té khỏi ꞌchí bông au đói nẳng. Hảo hẳn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ.